Hello, good morning ha iyo. Ako ngay-an hi kuan, hi Life Coach Paul. Tikang ako ha kasimbayanan. So, an kasimbayanan, an kahulogan han kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa, may-ada kami mga kaupod nga pulis, para la hira magsumat han programa nira ha PNP. So, nabatasan po naton dinhi ha SSS, may-ada kita morning devotion. So, ha pagkayana, hi ako it naka-assign han aton morning devotion. Ako ngay-an hi Life Coach Paul. Okay? Kon may-ada kita pakiana regarding han aton morning devotion, ma-accommodate ko po hiya kahuman han aton morning devotion. Tapos, kon may-ada kita cellphone, ginaaghat ko po nga i-silent ta la an aton cellphone para diri kita makadisturbo han seryoso mamati. Okay, so, damo nga salamat. So, yana, tikangan naton an aton morning devotion hin pag-ampo. Okay, mag-ampo anay kita. Ipiyong ta an aton mata, idukot ta an aton ulo. Ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga aga. Salamat han grasya nga imo ginpakita ha amon yana nga aga. Nagpapasalamat kami han proteksyon, han biyahe nga imo ginhatag ha amon, tikadi ha SSS. Salamat gihapon han ini nga morning devotion, pinaagi hini nga morning devotion, makakabati kami han imo pulong. Nagaampo la kami nga buligan mo kami nga makaintindi, ngan tagaan mo kami hin kapawa ha amon hunahuna ngan kasingkasing para kami mahibaro han imo pulong. Dayawon ka waray katapusan, ginampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, maupay nga aga ha iyo. So, yana, pinaagi po hini nga Biblia, nabaro kita nga kinanhi hi Jesucristo ha kalibutan. Okay? Namatay an aton Ginoo ha krus. Asya an sumat ha aton han Biblia. Okay? So, yana, ano an panuyo han Dios, kay ano niya gintugotan mahisurat ini nga Biblia, ini nga pulong han Dios. Okay? An makakabaton la hiya, an aton Ginoo nga Jesucristo. Mahintungod han pulong han Dios, siring ni Jesus sa Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4. Ito nga takna, an aton Ginoo ginsulay ni Satanas. An syahan nga pagsulay ha iya ni Satanas, siring ni Satanas ha iya, "Kon anak ka man gud han Dios, ini nga mga bato himoa nga tinapay o pagkaon." Asya an yakan ha iya ni Satanas. So, yana, an baton ni Jesucristo, nakada ha Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4. Okay? Asya ini an baton ni Jesus. Siring ngadi, pero bumaton hi Jesus, nasiring an kasuratan, "Nabubuhi an tawo diri la pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han kada pulong nga natikang ha baba han Dios." So, yana, asya an yakan ni Jesucristo, nasiring an kasuratan, siring han kasuratan, ito nga kasuratan, asya ito an daan nga ginsaaran. Kasi han panahon ni Jesucristo, an iya pag-abot, waray pa adto an bag-o nga ginsaaran mahisurat. Okay? So, yana, iya gin-quote an daan nga ginsaaran, nga nasiring na an tawo diri la nabubuhi pinaagi la han pagkaon o tinapay, kundi pinaagi han kada pulong nga natikang ha baba han Dios. So, diri la, an aton pamaagi, diri la pagkaon, siring han aton Ginoo. An aton nabubuhi kita, pinaagi gihapon han kada pulong han Dios. Okay? So, yana, it aton pagkakaon, adlaw-adlaw kita nakaon. It iba pa ngani three times a day an pagkakaon. Waray man dinhi it aton, kuan, ha aton nga may kilala ba kamo, it iya pagkakaon, it iya schedule, TTH o MWF. Di ba? Adlaw-adlaw. So, yana an pagkaon, an bulig han pagkaon ha aton, nakakahatag hin kusog ha aton lawas. Asya ito number one nga nakakahatag hin bulig ha aton. Yana siring han Ginoo, nasiring an pulong han Dios, di, an aton pamaagi, diri la pagkaon, kundi pinaagi han kada pulong nga nagawas han baba han Diyos. Okay? So, yana, an aton kalag, para magin makusog, kinahanglan ito han aton pulong han Diyos. Asya an gusto han Diyos. So, yana, gusto han Diyos nga an imo pagkinabuhi dinhi ha babaw han tuna, diri ka la mahatag hin oras sa pagkaon han lamisa, maghahatag ka gihapon hin oras han pulong han Diyos. Kon diin nabatasan na ito han tawo han Diyos, dida ha daan na gid sa aran, an mga Hudyo, kada adlaw, nagahatag hira hin oras han pulong han Diyos. Siring pa ngani dida ha Joshua chapter 1, siring ngadto, an pulong han Diyos, an balaod, siring niya, "Meditate on it day and night," aga ngan gab-i. So, amo gud an gusto han Diyos nga tagaan mo ini hin oras kada adlaw. So, yana an panuyo han Diyos, kay ano niya gintugotan mahisurat an pulong niya para tagaan mo hiya hin oras kada adlaw. Sugad man han pagkaon na kada adlaw, nahatag kita hin oras, kay naton hunahuna, asya gihapon aton pamaagi para kita mabuhi. Pero siring han Diyos, diri, kuan gihapon an pulong niya. Kita na mga Hentil, an diri mga Hudyo, an aton isip, siring naton nga, okay la nga waray kita oras han pulong han Diyos bisan usa ka adlaw. Pero siring han Diyos, diri. Okay? Ginaaghat kita han Diyos nga kada adlaw maghatag kita hin panahon han iya pulong. Ano an aton benepisyo kon maghatag kita hin panahon han pulong han Diyos? Kasangkayan ko, makikilala nimo an aton Diyos. Pinaagi han iya pulong, maghatag ka ngani hin oras, makikilala nimo an aton Diyos, mababaro ka an ginbubuhat han Diyos, an mga sugo ngan an balaod han Diyos. Okay? So, yana, an benepisyo naton, pag nakikilala naton an Diyos, hinay-hinay naton hiya nakikilala, an resulta hito, hinay-hinay nagkakaada kita hin kapawa, ngan kapawa hunahuna, ngan kasingkasing. Okay? Damo na an akon kakilala nga pinaagi han pulong han Diyos, nga hinay-hinay hira nahihibaro parte han Diyos, hinay-hinay nagbabag-o an ira kinabuhi. Okay? Makikita gihap naton ito ha social media, di ba? May-ada mga makikita naton nga nagsusumat, nga nagbag-o an ira kinabuhi pinaagi han pulong han Diyos. Okay? So, yana, mapansin naton, may-ada iba didto nga dati nga drug addict, dati nga hugador, dati nga parahubog, pinaagi han pulong han Diyos, nabag-o, nabayaan nira an maraot nga buruhaton nira. Asya po ito iya an kuan niya, an epekto ha aton. Sanglit, ani kami yana, kay namon hingyap nga hinay-hinay na an kada usa, okay, magbag-o pinaagi han pulong han Diyos. Okay, kay natuod kami na pag ginbag-o kita pinaagi han pulong han Diyos, magigin maupay kita nga tatay, nanay, asawa, ngan anak. Kon may-ada kita, kon ginbag-o kita han pulong han Diyos, magigin maupay kita nga mulupyo dinhi ha Tacloban ngan han aton nasod. Sanglit adi kami yana para magsumat ha iyo han pulong han Diyos. Okay? So yana, mahintungod han pulong han Diyos, siring han Biblia na an kada usa mag-aatubang hin kamatayon. Waray permanente nga tawo dinhi ha babaw han tuna. Bata ka man o lagas, may kwarta o waray kwarta, kada usa gud mag-aatubang hin kamatayon. Karuyag sidngon, diri kita dinhi permanente, temporaryo la kita dinhi. Siring pa nira, lumarabay la kita. Yana, siring han pulong han Diyos, kamatay an tawo, may-ada niya duha nga kakadtuan. It's either langit o impyerno. Asya it aton permanente nga kakadtuan, langit o impyerno. Kadam-an ha aton dinhi, diri maaram an pamaagi paano kita makasulod ha langit o ginhadian han Diyos. Pero an Biblia, kasangkayan ko, nagtututdo ha aton an pamaagi. So yana, pinaagi han Biblia, siring ko pa kanina, nahibaro kita nga kinanhi hi Jesucristo, okay, na namatay hiya ha krus, gintagaan kita hin katalwasan han aton Diyos, pinaagi kan Jesucristo. Okay? Ano an rason kay ano niya ginpakanhi hi Jesucristo? Ano an rason kay ano gintagaan kita han Diyos hin katalwasan pinaagi kan Jesucristo? May-ada nakita han Diyos ha aton, an aton sitwasyon. Okay? Ano it aton sitwasyon yana? Siring dida ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 10. Roma 3:10. Okay, asya ini an yakan han pulong han Dios. Siring ngadi, sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. Siring an pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong. Ito nga pulong nga matadong, gingagamit ito ha parte ha huwes o hukom. Okay? Ha aton, dinhi ha babaw han tuna, an aton pagkita, an aadto ha prisuhan, ha sulod han prisuhan, diri matadong. Pero an aada ha gawas han prisuhan, asya an mga matadong nga tawo. Pero nasiring an pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong. Karuyag sidngon, bisan aadto ka man ha sulod han prisuhan o gawas han prisuhan, ha mata han Dios, papreho kita. Ano an papreho? Papreho kita nga diri matadong ha iya atubangan. Okay? Asya an pulong han Dios. Yana, ano an rason kay ano nga waray matadong ha iya atubangan? Siring didi ha 23, okay? Roma 3:23. Siring ngadi, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. An rason sangkay kay ano waray matadong ha iya atubangan, kay nakasala an ngatanan. Ngatanan kuno nga tawo nakasala, ngatanan nga tawo makasasala, asya an siring han pulong han Dios. Mapakiana la ako, may-ada ba dinhi ha aton waray sala? Alsad an kamot an waray sala. Di ba? So, karuyag sidngon, tinuod an yakan han pulong han Dios nga ngatanan nga tawo makasasala, tanan nga tawo nakasala. So, yana, diin natikang it sala? Sangkay ko, natikang it sala pag it tawo nakasupak o waray makasunod han sugo o han balaod han Dios. Diri ngani kita makasunod han iya sugo ngan han balaod, sumupak ngani kita, an resulta iton sala. Asya iton gintikangan han sala. Okay? Han ginhimo han Dios hi Adan, okay? Kaupod han Dios hi Adan dida ha Garden of Eden. Yana an paghimoa kan Adan, may-ada iginhatag han Dios ha iya nga sugo o an balaod. Siring han Dios kan Adan, "Adan, pwede mo kaunon an tanan ngan bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil." Okay? Siring pa han Dios, "Han adlaw nga ginkaon mo ito, sigurado gud nga mamamatay ka." Good morning pa iyo, ma'am. Morning. Asya an ginhatag han sugo han Dios kan Adan. An sugo han Dios, ayaw pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Umabot an panahon, kasangkayan ko, ginsulay ni Satanas an tawo, tikang hadto, nakasupak an tawo han balaod han Dios, ginkaon niya an pinagbabawal ha iya, an bunga han tree of knowledge of good and evil. Tikang han waray pagsunod han tawo, okay? Dida sumulod an sala. Yana, masiring kita, ano man an problema kon nakasala kita ngatanan? Sangkay, may-ada ginhatag nga dako nga problema ha aton an sala. Okay? So yana, siring didi ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Roma 6:23, siring ngadi, "Kay an bayad han sala amo an kamatayon." So, tungod hini nga sala, nagkaada kita hin kamatayon. Han waray pa sala hi Adan, waray pa kamatayon. Pero han adlaw nga nagkaada na an sala, dida na sumulod an kamatayon. Nagkaada na kita hin kamatayon, siring han pulong han Dios, tungod hini nga sala. Okay? So yana, mahintungod han kamatayon, siring han pulong han Dios, ha Ginpadayag Kapitulo 20, bersikulo 14. Siring ngadi, "An lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon." An Biblia nagsusumat ha aton na an impyerno ikaduha hiya nga kamatayon. So, karuyag sidngon, an impyerno kamatayon gihapon. Siring han pulong han Dios. Yana, Han adlaw nga ginhimo han Diyos hi Adan, tikang nga nakasala hi Adan, okay, ano nahitabo? Nagkaada an kamatayon. Ikaduha nga nahitabo, ginpagawas hi Adan ha Garden of Eden. So, makikita naton, tungod han sala, an relasyon han tawo ngan han Diyos hirayo na. Tungod han sala. Ngan tungod han sala, an tawo tikadto ha impyerno. Kay ano, an bayad han sala, kamatayon. Okay? Sugad dinhi ha Tacloban City, may-ada kita mga balaod. An usa han mga balaod han Tacloban, bawal mangawat. Kon it usa nga tawo nahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede hiya ikadto ha prisuhan. Kay asya an iya bayad han iya pagsupak han balaod or an iya sala. Yana ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge nga masiring hiya, "Judge, judge, ayaw ako pagprisuha. May-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisuhon la gihapon hiya han judge kay an rason, nakasala hiya, nakasupak hiya han balaod. Okay? So, amo ito hiya an rason. Yana, an usa han mga balaod han Diyos, tinatawag nga 10 nga sugo o Ten Commandments. May-ada ba didi ha aton memorize an Ten Commandments? Siring han Diyos ha aton, diri la hiya tutob paghinumdom. Kinahanglan buhaton an 10 nga sugo. An usa han mga sugo, dida han 10 nga sugo, nasiring ngadto, ayaw pagbuwa. May-ada ba didi ha aton tikang kagutiay hasta niya pagdako, waray pa magbuwa, bisan makausa? Kon nakagbuwa ka na, bisan makausa, karuyag sidngon, nakasupak ka han balaod han Diyos. Karuyag sidngon, nakasala kita. Sanglit, siring han pulong han Diyos, waray matadong bisan usa ha iya, kay tungod tanan nga tawo nakasupak han iya sugo. Nakasala, amo an karuyag sidngon han Diyos. So yana, asya ini an aton sitwasyon. Tanan kita, ikadto unta kita ha impyerno. Kay tungod nga an aton sala, asya ito an bayad han aton sala. Napailarom kita ha kamatayon. Kay tungod han sala. Okay? Yana, may-ada iginhimo han Diyos. Iya iginpakanhi hi Jesu-Cristo. Ano an panuyo han Diyos kay ano niya ginpakanhi hi Jesu-Cristo? Siring ni Jesus, an maupay ito bumaton, hi Jesu-Cristo mismo. Siring niya ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. Siring ngadi ha Juan 3:16. Ini nga pulong, tikang ini kan Jesu-Cristo. Siring niya, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak." So yana, tungod han paghigugma han Dios ha aton, iya iginhatag an iya uusa la nga Anak. Ito nga iya uusa la nga Anak, asya ito an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. An ikaduha nga persona han Dios, an naghimo han langit han kalibutan, kumanhi ha aton kay tungod nga may-ada paghigugma an Dios Amay. Okay? An pag-abot ni Jesu-Cristo, pagpapakita ito hiya han gugma han Dios sa aton. Kay kon diri naghigugma an Dios sa aton, diri mapakanhi hi Jesu-Cristo. Pero kay tungod nga may-ada hiya paghigugma ha aton, ngan ito na iya paghigugma ha aton, iya ito iginpakita pinaagi han iya pagpadara kan Jesu-Cristo dinhi. So, number one na iya panuyo para kay ano niya ginpakanhi hi Jesu-Cristo, gusto niya ipasabot ha aton nga may-ada hiya paghigugma ha aton. Bisan kita makasasala, bisan kita nakasupak han balaod han Dios. Yeah. Okay? An ikaduha niya nga panuyo, siring didi ha Juan 3:16, siring ngadi nga, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. So, an panuyo han Dios kay ano niya ginpakanhi hi Jesu-Cristo, number one, gusto niya ipasabot ha aton nga nahigugma hiya ha aton. Pagpapakita ito niya gugma ha aton. Ikaduha, okay, gusto niya magkaada kita hin kinabuhi nga waray katapusan. Tungod han iya paghigugma ha aton, Nagkaada kita hin chance nga magkaada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ito nga kinabuhi nga waray katapusan, karuyag sidngon hito katalwasan. Siring han pulong han Dios, siring ni Jesucristo, ini nga katalwasan nga iginhatag ha aton han Dios, tungod han iya paghigugma ha aton, maaangkon naton pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Okay? An diri matuo kan Jesucristo, diri makakaangkon hin kinabuhi nga waray katapusan. Mahintungod han pagtuo ha iya ngan han kinabuhi nga katapusan, siring ni Jesus ha Juan Kapitulo 6, bersikulo 47. Asya ini yakan ni Jesus. Siring ni Jesus, Juan Kapitulo 6, bersikulo 47, siring niya, "Susumatan ko kamo han kamatuoran, an natuo ha akon may kinabuhi nga waray katapusan." Han nakanhi pa han babaw han tuna an aton Ginoo, asya ini it iya iginsusumat ha mga tawo. An iya iginsusumat, an natuo ha iya may kinabuhi nga waray katapusan. An tawo nga matuo, matuod, matapod ha iya, may-ada katalwasan. Kinahanglan mo tumuo nga Jesucristo ginpadara han Dios para han imo katalwasan. Okay? Kinahanglan mo tumuo nga Jesucristo an imo Ginoo, tikang yana, tumapod ka nga hiya an imo Manunubos ngan Ginoo. Asya an ginaaro ha aton han Dios. Kon may-ada ka sugad hito, may-ada ka katalwasan. Yana, ini nga mga tawo nga tumuo kan Jesucristo, kasangkayan ko, makasasala gihap it hira. Okay? Nakasupak gihap it hira hin balaod, ngan unta, tikadto unta hira ha impyerno. Okay? Pero paano hira nagkaada hin katalwasan, pinaagi han pagtuo kan Jesucristo? Nagkaada hira hin katalwasan, kay namatay hi Jesucristo ha krus. An kamatayon ni Jesucristo ha krus, hiya an nagbayad han penalidad han sala, hiya an nag-atubang han sirot han sala. Para ano? Para an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbayad han penalidad han sala, ngan diri na mag-atubang han sirot han sala. An Ginoo na an nagbayad han penalidad, an Ginoo na an nag-atubang. Kon ikaw ito yana sangkay, may-ada ka kinasingkasing nga pagtuo kan Jesucristo, ginkarawat mo hiya bilang Ginoo ngan Manunubos, diri na ikaw an magbabayad han penalidad han imo sala, diri na ikaw mag-aatubang han sirot han imo sala. Kay ano, an imo na Ginoo nga Manunubos nga Jesucristo an nagbayad nga nag-atubang para ha imo. Okay? Namatay hi Jesucristo ha krus, iginlubong hiya, kahuman tulo ka adlaw, nabanhaw an aton Ginoo. Han adlaw han iya kabanhaw, may-ada mga tawo nga kumita ha iya. Usa na ngadto hi Pedro, may-ada usa ka higayon na sobra ka 500 nga tawo nga kumita kan Jesucristo nga buhi, nga nabanhaw gud hiya. Urhi, nagpakita hiya kan Apostol Pablo. Hi Apostol Pablo, diri it hiya magturuon hi Jesucristo syahan. Usa it hiya, dati it hiya nagpapakuri han mga tawo han Dios. Pero han panahon nga nagpakita an Ginoo ha iya, nagkaada hiya hin pagtuo. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, gusto ipasabot ha aton han pulong han Dios nga an aton Ginoo diri patay. Buhi it aton Ginoo. Ha pagkayana, ato yana nalingkod han tuo han aton Dios Amay. Ngan siring ni Jesus, mabalik hiya. May-ada second coming. Yana, siring ni Jesus, han adlaw han iya pagbalik, magkakaada hin pagbanhaw. Babanhawon an duha ka klase nga tawo. Okay? An diri matadong ngan an matadong. An diri matadong, asya iton mga tawo nga waray tumuo kan Jesucristo. An mga matadong, asya ito yana nagkaada hin pagtuo. An matatabo han diri matadong nga tawo, pagbanhaw ha ira, ikakadto hira, ilalabog hira impyerno. Pero an mga tawo nga matadong, siring ni Jesucristo, tatagaan hira hin mahimayaon nga lawas. Sugad gihap han lawas ngan pagkabanhaw ni Jesucristo. Ito nga mahimayaon o glorified body, sangkay ko, diri na hiya mag-aatubang hin kamatayon. Waray na iton kamatayon. Waray, diri na hiya makakaabat hin sakit. Nga hin waray katapusan, siring pa, forever kaupod mo an Dios. Okay? Karuyag sidngon, aada la ha Diyos it forever nimo. Nagigets po ba hiya? So, tungod dito hiya. So, yana, asya ini an sitwasyon na nakita han Diyos sa aton. An sitwasyon han nakita han Diyos sa aton, number one, siring han Roma 3:23, tanan kita nakasala. Roma 6:23, an bayad han sala, kamatayon. Nakita han Diyos an aton sitwasyon. An aton sitwasyon, nga tanan kita, tikadto unta kita ha karat-an. Tikadto na kita unta ha impyerno. Pero pasalamat kita nga maupay an Diyos. Kay ano? Kay tungod han iya paghigugma, gintagaan kita hin chance. Chance na makalikay ha impyerno, ngan makaupod hiya ha waray katapusan, pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Okay? Asya ito hiya. Mahintungod han katalwasan, siring didi ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9, siring adi, kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan. Hatag ini han Diyos. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. An pulong han Diyos, kasangkayan ko, nagsusumat ha aton na an katalwasan diri tikang ha aton buhat, diri naton kinapuyan, diri naton gintrabaho. Gintrabaho ito han Diyos pinaagi kan Jesucristo. Okay? Karuyag sidngon, an pag-abot ni Jesucristo, gusto ipasabot ha aton han Diyos nga kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Kay kon may-ada la kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, tikang ha aton buhat, diri na mapakan ni Jesucristo. Diri na hiya mamamatay ha krus. Pero kay tungod, karuyag sidngon an iya pag-abot, an iya kamatayon ha krus, gusto ipasabot ha aton han Diyos nga kita, waray kita kapas. Nagkikinahanglan kita han bulig han aton Ginoo. Nagkikinahanglan kita hin manunubos. Okay? Gintagaan kita han Diyos hin manunubos, asya ito hiya an aton Ginoo nga Jesucristo. Okay? Kay tungod nga waray kita kapas, nagkikinahanglan kita hin bulig. Yana, ano an gusto han Diyos nga balos? Kon makabati kita niya pulong. Nakabati na kita, ano niya gusto nga balos hini? An gusto han Diyos nga balos, okay? Last nga bersikulo, siring didi ha Hebreo Kapitulo 3, bersikulo 7, 8. Hebreo 3, 7, 8. Asya ini an gusto han Diyos nga balos. Siring adi, sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing. May-ada pag-aghat ha aton an Diyos. Kon yana nga adlaw makabati kita han iya boses, siring niya, ayaw na naton patig-ahon an aton kasingkasing. Okay? Ginaaghat kita han Diyos naton nga diri na naton patig-ahon an aton kasingkasing kon makabati kita han iya pulong yana. Gusto han Diyos nga tumuo kita, gusto han Diyos nga diri naton patig-ahon an aton kasingkasing. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, ginaaghat kita han Diyos nga an direksyon it aton panhunahuna dapat tikadto kita ha Diyos, okay? Tidaok kita ha Diyos. Kon it imo panhunahuna yana, kon it direksyon it imo panhunahuna yana, an iya direksyon, lobat na. Kon an iya direksyon harayo ha Diyos, kon an iya direksyon harayo ha Diyos, ginaaghat kita han Diyos nga balyuan naton an aton direksyon it aton panhunahuna. An iya gusto nga direksyon nga aton panhunahuna, kinahanglan it iya direksyon tikadto ha Diyos, diri tiharayo. Asya ito yana nga gintatawag kita han Diyos nga diri na naton patig-ahon an aton kasingkasing. Okay? Kay tungod nga gusto han Diyos makaupod ka niya, gusto han Diyos nga makaangkon ka han kinabuhi nga waray katapusan. So, yana, ginaaghat ko an kada usa nga magkaada kita hin pagtuo kan Jesucristo, balyuan na naton an aton panhunahuna, kinahanglan an direksyon it aton panhunahuna, tikadto na kita ha Diyos. Okay? Mag-closing prayer kita, alayon la na magkatukdaw kita, mag-ampo kita. Iunat na la naton tuhod. Okay, damo nga salamat. Mag-ampo kita. Ipiyong ta po an aton mata, idukot an aton ulo. Okay, mag-ampo kita. Kon ikaw yana dinhi, may-ada ka didi pagtuo kan Jesucristo, ginkakarawat mo hiya bilang usa nimo nga Ginoo ngan Manunubos, ialsa nimo wala nga kamot or tuo nga kamot, pagpapakita nga ikaw nagkaada ka hin tinuod nga pagtuo kan Hesukristo. Okay? Mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga aga. Salamat han imo pulong, pinaagi han imo pulong, nahibaro kami nga ikaw may-ada paghigugma ha amon. Tungod han imo paghigugma ha amon, nagkaada kami hin katalwasan, pinaagi han pagtuo kan Hesukristo. Nagaampo ako, O Dios, kon may-ada man didi mga tawo nga kinasingkasing an pagtuo, buligan mo an ira pagtuo nga magtubo, proteksyonan mo an ira pagtuo tikang ha kaaway. Dayawon ka ha waray katapusan, ngan ginagaampo ako an empleyado han SSS, nga kada usa, bendisyonan mo. Yana nga adlaw, tagaan mo hira hin kusog para maupay an ira serbisyo ha publiko. Ngan yana nagaampo gihapon ako na magkaada hin maupay nga transaksyon dinhi ha SSS. Ngan nagaampo gihapon ako an akon mga kaupod dinhi yana, han amon tipauli, han amon biyahe, ikaw an maghatag hin bendisyon ngan proteksyon ha amon. Dayawon ka waray katapusan, gin-ampo ko ini ha ngaran ni Jesus. Amen. So, damo nga salamat po ha iyo. Kalingkod po kita. Yana kon aanhi la po kamo ha Tacloban, may-ada kami gino-offer nga mga Bible fellowship. Okay, every Wednesday, alas 3 it kulop, yana nga alas 3, may-ada kami Bible fellowship ha Avenue Hotel, ada dida ha Marasbaras. Kay an tag-iya han Avenue Hotel, nagkukuan gihap hiya, naga-attend hiya ha aton Bible fellowship. Okay? Pwede liwat kamo Thursday, may-ada liwat kita Thursday, alas 5:45. Kon aanhi ka la Tacloban, ada may City Hall gawas. May-ada kita dida Bible fellowship. Ngan han Domingo, kon ato kamo may sagkahan, pwede kamo bumisita ha The Lord Harvest, tabok han Astrodome. Okay? Alas 9 it aga kada Domingo. So, damo nga salamat ha iyo. Salamat ha iyo pamati. Mauna liwat ha iyo. God bless po ha iyo. Salamat.